Mbe Matayo. Shanda kwibariza. Wapi mani ndazari mwitiro kujyana kundarota. Nta kibazo ngo basi ndakubaze ucyo usubira kandi kuryama Matayo. Mata. Reka ndi mu nzozi n'ibiki. Ngo basi tuvugane. Hewe. Sa. Mvuye muri izo ndoto ebana. Mvuye kuri. Oyaye. Ari mu nzozi. Ubusaza nabwo bwandembeje. Iyi ni sawa. Sawa. Eh? Zoze warimo arkuragwana cyangwa ariko uriyero. Yo, nari mu nzozi za sport. Ebana sport. Biraboneka ibyo Mata. Genda vese ikibazo. Kuva hirya yejo. Umukobwa wanje sindamubona. Urabona umukobwa wawe ibere ryahembeye. Hagara udusore tuba turiko turamukubita ijisho. Urabe neza tujya dusore tuza twuza hajya muhiri wanje. Tube twamuraranye. No ku telefone basi na telefone. Ega je ndiso umwana. Nimba utamuhana ngo umuhanure. Ndamwicaza tukaganira. Nukuri kwimana umukobwa we sinzi ahari nimba bamunyuruje nimba bageze iki sinzi. None mukobwa yoberaye he? Sinzi cyo nashaka ndakubaze Mata ndakubwire Matayo. Uzumfa kibasi kurondeza. Je neza kugira gete. Kandi nimba utamuhana je umwana ndamuhana. Ndamuhashe. Nazo subira ingeso nkiyi. Ani umuhane nk'umuvyeyi je ndakwemereye. Erega jewe kubera ubusaza nakinyubaha kandi. Ega wowe urafise akabiri shawo munkubiti. Abakobwa bakino gihe. Urabona jewe umukobwa wanje yana. Naramuhana. Yenza agakora ikosa. Ubu n'umukwe wiwe. Akoze ikosa cyambwira data wabukwe umukobwa wawe arananiye. What? Anemwe mbanze umuzanye ndamukosora nkamugira ibintu mabyo ku matama. Namuhebye. Jewe umwana wawe nzogufasha. Je ndagusezerani. Sheri hanze hari akaya gakeje. Alko rambira Mata ngasa umwana. Ubu nokuragira. Noba ndakubone. Umwana wawe nariko ndamuhindera nariko ndamuhana. Nariko ndamuhana. Anita. Nyumviriza rero Anita. Kuvuna musi. Sindakubona imuhira. Aho jana heje. Oya nariko ndisaza. Nariko ndisazura nawe. Warukugiri. Irega kabokora kavunyemo ho. Aho jana heje ya papa wawe. Basi ndagutagushika mu hira. Wacha genda wiruka nina gusange muhira. Nzakomeye je papa wandi. Ubu rero kubera wahitamye umugongo ngo mumetamye ku kuboko. Nima gusana papa wawe. Warabyaye neza. What? Warindira turaza guhurira muhira.